achukthini MLA ngai fainai Tiprasa hamgrai bedikni mantri Mebar Kumar Jamatia tal sogia kogrok tui mulang chalaijak tabok hastini lukurok waisangya koktomo thungerok notingi gati chari oi koksama bai Tiprasa rokni mantri rokni bisingo chuksugia mantri hini sinimurikha nainai bidi chini koktomao Abon islepeno kotor koktomas namkha breaking news namkha Tripura hastini Tiprasa hamgrai bedikni mantri takuokra Mebar Kumar Jamatia kokthumnai rokno ringringoi bini quarter tlang-tlangai gati woi tamo shakha nori rok tongui bo Tiprasa hamgrai bedikni mantri Tiprasa rokno bhaike kana sanamkha khanai naidi jugar mantri Mebar Kumar Jamatia taberti abo tui belaki hamya masang susrairo je omai kok samani abo stopung nang thu tini kok tibra ang kono boni biru kok samani ya boni je busurang khaita abo ang saimi ya abo sisti je borok chalok tu mani obai to bangma channel to su bosimi ya abo je bondo khaida mani abo bosimi ya bole abo de komo tongle kumbui hai tong bai tong te komo kete channel to borok bondo khaida kha abo khairo je jate huda khudi kok ta sabi belai khabar no deklayo ang tini hesen lister ang kono barbara sawo ang kebe channel biru thana musuya kebona bo ang hamne hem mina musuya